Jugar. ¿Normal extremo o un death name? Esto es lo de los muertos, ¿no? Vale, jugaremos en normal, ¿eh? Que quiero vivir la historia tranquilo, sin calentarme, ¿ok? Vale, continuar sin guardar, crear una nueva partida. Listo. ¿Este juego tiene función de autoguardado? Venga, listo. ¡Se viene cine, chicos! Por fin voy a saber la historia de John Marston, que tengo ganas de saber qué ocurrió con él, ¿no? ¡Oh, qué bien se ve! Una polla no ha cambiado esto, ¿eh? ¿De qué año es este juego? No, una polla, Magicius. Una polla, Magicius. No me lo creo. ¿Esto salió así en 2011? Lo de Rockstar no tiene sentido, tío. Algo mejor se tiene que ver, 100%, ¿eh? Las sombras y tal. Buah. John Marston. ¡Dios! La música. Qué desfase. Por lo que me gusta a mí el western, tíos. Buah, que me veo todas las putas pelis de abuelo. Dios. Bueno, informo. Yo no jugué al Red Dead Redemption 1 nunca en mi infancia porque yo jugué al Gun. Yo de hecho pensaba que el Gun era el Red Dead Redemption, a lo que la gente se refería. Que es un juego parecido. Nada que ver, pero... Sí. Sí, sí, como yo no nativo, sí. Ay, lo escucháis bajito porque... Wait. Las voces se escuchan. What I mean to say, Jenny, is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage. I never thought of it that way. Yes, they lived like animals, but they're happier now. Categoría. Un segundo. Lo siento, ¿eh? Red Dead Redemption 1. Venga, listo. Not only do people now have older cars, Father, but I heard that pretty soon we will be able to fly. No, only angels can fly. Correcto, fue por esa época, ¿eh? No, apparently people can fly. El primer avión de los hermanos estos. Kansas, a man even got a car to fly. I hardly think so, Jenny. Fue en el 1900, quizá, más o menos, por ahí. Apparently, Mr. Johns wants to run for governor, which is why he's so concerned with cleaning up the state. No, Gabo, no. La abolición del esclavismo fue mucho antes que esto. En Norteamérica. I don't want to be judgmental, but this state should not be ruled by such a disgusting family. A family without class. Apparently, the Johns family have made a lot of money, and he has a lot of friends in politics. Mrs. Bush, money isn't everything. Estas viejas, que eran de la burguesía, ¿no? De la época. It seems that money can buy voters, though. No, me lo estoy gozando, ¿eh? Tengo unas ganas, tíos. Me gusta. El 2 es de mis juegos favoritos, pero ya lo era antes, imagínate. Muy alta la música. The word and civilization, they are the same thing. They are the gifts. It is the opportunity we have.
The chance to live among people who are decent and who do not kill each other. And who let you worship in peace. It's so confusing, Father. Sometimes La rubia. I find it impossible to make the distinction No la he between visto. a loving act and a hateful one. I mean, they often seem to be the same thing. Yes, Jenny, it is confusing. But you only have to ask me if you need help. Indeed. Well, here we are, Mrs. Bush. Armadillo. Armadillo. Dios. Cabrón, no me podéis decir que este juego se veía así en 2000. No puede ser. Dios, no puede ser, tío. No te creo. Me estáis jodiendo. Uy, me cagué encima, ¿eh? ¿En serio, tío? No, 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 se tiene que ver mejor. Me jodas. ¿Vale? Hay que ir al punto del mapa. Esto es Armadillo, ¿no? Mira los putos NPCs, tío. Y luego te tienes que comer juegos en los que los NPCs no reaccionan a nada. Mira las físicas, tío. Qué locura. Vale, me sale como una X en el mapa, ¿no? El movimiento del personaje es jodido, ¿eh? Y luego está Roblox, eso. Mira el putero este. John Marston. Sometimes. I'm Jake. Your friends from Blackwater hired me to... Blackwater. They ain't my friends, but pleased to meet you, Jake. I got the horses saddled up and ready out front. No, ni siquiera es 2011, si da antes. Yo no creo que se pueda aplicar nada. Se está explicando el western, tío. ¿Cómo era el western? Todo lo que veis es lo que pasaba. Da igual que sea 2011, es una representación, ¿sabes? Es como una peli, joder. No hay que tomárselo en serio, coño. Si coge ahora a un tío y le mete un bofetón a la tía, es que es lo que se hacía. Son representaciones de la época, tío, ¿sabes? Que gracias a Dios ya no pasa, ¿no? Pero... ¡Hola, a ver el caballo! No puedo correr. Me cagué encima. Ahora es paralelo, pulsa repetidamente. Ah, vale, ahí está. Vale, Goz. ¿Tiene cojones? A ver, ¿tienen huevos? No, eso lo hicieron bien después. En el control freno. ¡Vamos, cabrón! Cabrones, no me lo creo. ¿Qué dices? No se veía así, es imposible. Who said I was a decent fella? It's been abandoned for years now. Folks say it was built during the Mexican War. What kind of soldiers around back then? Why'd they leave? Well, I ain't entirely sure. I heard they had to go up north to fight Indians. No, no es un remaster, es una Maybe they adaptación got tired of a being PC. soldiers and went looking for gold. You know how things is. So what are you doing up at the fort? I'm looking for an old friend. Well, like I said, you ain't gonna find many folk around those parts these days. Those you do find are about as sociable as an old serena back to you. I mean, I ain't going to judge a man by the... Ah, la serie del juego, vale, vale. Well, we ain't been friends for a long time. Muchas gracias, Matiquín. Andrilara también con el Prime. Gracias a todos, chicos, por las subs, Muchas gracias, de verdad, os agradece mucho. Nah, se ve bestial, Are you planning on spending any time in Armadillo, Mr. Marston? I doubt it. I ain't planning on staying very long. Well, if you're fixing for some female company, you can do a lot worse than Armadillo. Fine as cream gravy they are, not like Thieves' Landing. Dang, those girls ain't even fit for a drinking man to hold up with. I'm a married man, I'm afraid. Ain't we all? Putero de época, este señor. Y la rubia decía, claro, la rubia tiene que ser la del 2. Pero se ha pirado. La encontré en un momento. Says he got a telegram from some Blackwater big bugs asking for a guide. I guess it's none of my business. That's right. Wow.
talkative, are you? Nope. I'm just chewing Cago en the Dios, ya hablas tú por los dos. That's how I am. I Ya, don't ya. mean nothing by it. Trust me. There's things you're better off not knowing. Qué guapo, tío, cómo van chillando mientras cabalgan, para que se escuche. Buah. I'll tell you, Mr. Marston, those coyotes eat better than I do. Not far now. You'll see the fort when you get to the top of this hill. Hola, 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 hola. Es que la banda sonora de este juego es una barbaridad, ¿eh? Listen, mister. This here's what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over. So I understand. This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. Goth. Come on. Dios, estoy metidísimo, ¿eh? Me cago en la puta. Venga, coño, anda. Sí, voy con la historia cronológicamente y sin saber lo que pasa, porque no me hagáis spoiler, ¿eh? Putas, no me seáis cerdos. No sé lo que pasa, ¿eh? Repito que me he jugado el Gang, no el Red Dead. Vale. Bill, I've come for you. Bill. Bill Williamson. Come out here right now. Go away now, John. Don't make me kill you. Nobody needs to kill anyone, Bill. You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot. That ain't fair, Bill. You were as my brother. I've come to try to save you. Oh. Do I look like I need saving? Bill, please. They want to kill us all. I can help you. Well, you never tried to save me before. You only seemed to save yourself. Bill, I implore you think about this. You implore me? You implore me. You always were one for fancy words. Oh. Well, things are different now, John. Now I'm in charge. No more Dutch. And Dutch. no more you. Pronto. Qué guay, tío, saberme el 2, ¿eh? Buah, qué guapo verlo así, tío. Con el contexto. To go back and tell them to send someone just a little bit more impressive. No, al John, el pobre, se lo pasaban por la piedra, tío. Es lo que hay. Y era el mejor. Puto John. ¿Qué cojones? Poor John. ¿Qué cojones? ¿Se acabó el juego ya? Así está planchado. Oh. Lo intentó de forma pacífica. Vaya imbécil. Pendejo no dura nada, literal. La rubia, esa es la del bus, ¿eh? Sí, recuerdo a Bill, sí. Qué bien hilado lo tienen, tío. Si han hecho el 1 sin pretensión de hacer un 2, lo tienen súper bien hilado. Son muy buenos. Creando narrativa. Yo pensaba que esta era la del 2. La piba que se fue después. Supongo que será la que admiráis. Será la polla, la tía. Stupid is the word we use around here. What were you doing? Caro Sadie. Well, you'll be okay. Once you didn't die, the doctor said you'd be fine. He got the bullets out a couple days ago. Good.
It cost us $15. I'm sorry, madam. Should have left me there to die. No puedo configurar nada. Did you want to die? Luego lo hago. I mean, was that it? Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county? To die, Mr. Mr. Marston. John Marston. Bonnie McFarlane. Miss Bonnie McFarlane. Bonnie McFarlane. Vale. Well, you may be right, Miss McFarlane. I don't know. Huh. So what were you doing? I was trying to give Mr. Williamson a chance. For old time's sake. You know Bill Williamson? Knew him. Long time ago. Well, what was he like? Dumb. Just like you. A ver qué cuenta, tío. Me da curiosidad, ¿eh? Thank you, miss. See my hat? I have. And, what will you do now? Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way. Well, that sounds very fun, Mr. Marston. Quite heroic, just like in those penny dreadfuls. Está muy bajo, lo subo ahora. Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later? Help me patrol the perimeter. You can earn back some of that money we wasted on doctor's bills. Of course. And thank you for saving my life, I mean. Next time, Mr. Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly. I'll bear that in mind. Claro, o sea, lo que quiero decir es que el 2, yo sé que es de antes y tal, o sea, perdón, que es la... Ahora lo puedo cambiar ya. Que es la época de... Antes a esto. Yo me he jugado el 2 primero, entonces, como no sé nada del 1, quiero ver qué tantas referencias... Pues no puedo subirlo más, tíos. Bueno, sí, desde el general. Qué tantas referencias hacen del 2 al 1, cómo las han hilado, etcétera. Creo que me entendáis, ¿vale? ¿Un poco mejor? El rancho McFarlane. Vale, hay que ir a junto de Bonnie. Vamos allá. Claro, esto podría yo aquí investigar y toda la pesca, pero voy a ir directamente al meollo, ¿vale? Os lo digo ya de ya, ¿ok? No esperéis que vaya yo allí dando vueltas, investigando, no. Mr. Marston, back in the land of the living, I see. Igual algún día, pero... Figured it's about time I started paying back that $15. Well, no time to waste. The horses are saddled up over here. Mira la reacción de los NPCs, tío. 2011, colega. Qué desfase. En vez de que el NPC te empuje, ¿sabes? Dios. Es que... Qué desfase, tío. No tiene competidor Rockstar, ¿eh? No hay una puta empresa que compita con esta gente. ¿El mío cuál es? ¿El negro o el otro? O el marrón. El negro. ¡Vamos! ¿Puedo pegar un tiro a la esta y no pasa nada? Lo podría hacer, ¿no? Vale, me está presentando los establecimientos. Ya, 50 pavos son muchos, sí. ¿Se pueden domar caballos aquí también? That's the train station. Things sure have changed since the line finally got finished, bringing in all sorts of new folk like yourself. Is that such a bad thing? Change is only good when it makes things better. La música. Es que encima me la sé perfecta la música, tío. Qué guapo. ¡Mira los guiños! That's the barn over there. Paul built it himself when I was es just a suyo, little ¿no? girl. Vale. Espera, joven. Come on. I don't have time to be waiting around. ¡Que sí, coño! And here we are, back at the house.
Let's stop for a while before we head out on patrol. Esto es un tutorial, ¿no? No complaints from me, Miss McFarland. 2 mesecitos aqui, Carola sigue regalando nos risas. Muchas gracias, Nine Pro, con los 2 meses. Levias, grande, Mati. Gracias, chicos, por la subs, se agradece mucho. Vaya, la tía me ha enseñado el barrio, ¿no? Básicamente. How about a cold drink, Mr. Marston? Thank you, ma'am. Mr. Marston. Shot, then riding a horse seems to take it out of you. I could use a rest. Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while. Thank you. Ya la tía a 2 metros de la casa y dice, no puedo aguantar más aquí, ¿eh? Mr. Marston. Greg, no, 3 mesecillos de Remember me Prime. telling you about the Grande. trouble we've been having with rustlers and other undesirables? I do. Will you help me keep watch on the property line? Mês mais I want to see calvola. just who is Primera mandanga, ¿eh? trespassing on our land. This is a fine weapon. Come, let's head out. The country is really beautiful at around this Buah, time. primera mandanga me parece a mí, ¿eh? Sí, no, aquí... Aparte de que son muy Ready, ágiles Mr. los personajes, Marston? es Let's más mount up tosco el and explore the movimiento. ranch. Oh. Oh. Right, follow Ellos se me. gustan, de momento no. Keep your eyes Pero peeled Marston for tenía anything esposa, ¿verdad? suspicious. Joder, ¿nos acordáis en el 2 que jugamos la parte de John Marston? Estaba casado, joder. Aunque la tía era un poco perra, ¿eh? Lo abandonó un poco duro al tío, ¿eh? Uf, la piba esa no me gustaba a mí mucho, ¿eh? I feel a lot happier now I got a rifle. Well, Un with your poquito trigger putilla, itch and my feminine intuition, we should make quite a team. E hijo, sí, correcto, un hijo también. Sí, Abigail y Jack, sí. Era... Creo que si no recuerdo mal, se portó muy mal con John, ¿eh? No... Como que, a ver... Que en parte se entendía también su lado, ¿no? De... I don't believe it. No quiero ver a lo Those mismo, damn tenía miedo, rabbits ¿no? are back. Give me a hand with them, will you? Easy now. ¿Matar conejos? ¡Sí, cabrón! ¡Ay, Dios, qué felicidad! Let's see that rifle. I want a couple ¡No te of preocupes, niña! ¡Hijos de puta! ¡Dios! ¿Cómo puedo odiar tanto a estas criaturas? ¡Sí, joder! ¿A dónde vais, idiotas? ¡Pagaréis por vuestros pecados! Queda uno, lo he visto. ¡Ahí estaba, rata! Sí. Buah, Goti, ¿eh? Por fin. ¿No puedo coger un conejo y ahora para hacer comida? Venga, maja, vámonos, ¿o qué? We should keep moving. There's still a ways to go. Un campo de tiro, ¿eh? Ojo. Bueno, le va a enseñar a John Marston a disparar a la tía, ¿sabes? No te jode. Que es Jesucristo. It ain't never easy living off the land like this. Maybe you should move to a big Voy a city. matar Become a conejos. lady of No sé leisure. tú, pero llamaré a PETA. Vámonos. ¡Hostias! ¡Coyotes, cabrón! Bueno, al menos no son conejos. ¿Quieres correr, idiota? ¡Dios! El Death Eye, ¿no? Cine. Here! Come on. ¡No! ¡Las gallinas! Slow up. ¡Qué guapo, Dios mío! ¿Y los conejos? ¡Hay más conejos! You know, you can actually handle a rifle. It's something I've had a little experience in. Hombre, y Maybe tanto que Bill tiene experiencia. Williamson did get Si tú lucky supieras, after niña. all. Luck didn't really come into it, miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever Voy a bajar un poco el volumen, que está muy alto ahora, me parece. we can to help you. I Picando sure rojo. appreciate that, Miss McFarland.
John era de los mejores, ¿no? De la banda. De hecho, el tío se enfrentaba a toda la peña gorda, ¿eh? Y tenía 2 cojonazos el pavo. Pero sí, Arthur era Jesús, claro. Arthur era el mejor. No hablemos de Arthur, que me pongo sensible. Here we are. Si te separa tu caballo, regresará al poste que hay fuera de tu casa. Vale, ok. ¿No puedo silbarle? Podríamos jugar al Gun también. Good night, Miss McFarlane. El Gun era mucho más violento, ¿eh? En el Gun había desmembramientos y cosas explícitas raras, ¿eh? Vale, para guardar, dormir. Perfecto, como en Minecraft. Si te duermes, te levantarás 6 horas más tarde. Perfecto. Ese me alijo, supongo. Vale. Munición del baúl. ¿Tengo munición infinita en el baúl? A ver. ¿Me da munición infinita el baúl? ¿En serio? Algunos personajes te pidieron información sobre tu entorno en forma de mapas periódicos. Sí, qué guapo. Cambiar de atuendo. A ver. Hostias. Qué fantasía, ¿eh? Traje de caballero. Para acceder a las partidas de póker, ¿no? Y de... Hostias. Ah, mira. Tela 1 busca en Cuts Chapel, completa la guardia de Twin Rocks. Vale, te vas desbloqueando en función avanzas, ¿no? Varias ropas. Qué guapo. Qué guapo. Me voy a poner el de... Sí. Este, tú. A ver cómo se ve. ¡Hostias! ¡Cabrón! Vale, pues vamos a abrir el destino. Tengo un mapa. A ver cómo es el mapa, chicos. Esto es Armadillo. Esto sale en el Red Dead. Si no me equivoco, en el 2 extienden este terreno, ¿verdad? Hacia la derecha, arriba derecha, ¿verdad? ¿O no? O sea, esto realmente es la continuación de Armadillo que no se ve entera, ¿verdad? Tengo que ir a junto de Bonnie. Espérate. Ahora puedes llevar la patrulla de Mac... ¡Qué guapo! Ah, pero si no mantengo pulsado deja de correr. Así, ¿no? Vale. Vaya vuelta más absurda, te doy cuenta esto. Mira cómo recebo los NPCs, tío. Qué guapo. Busca disturbios en la zona con el perro. A ver. ¿Ahí sigue el perrillo? Detén a otros delincuentes que te encuentres antes de que amanezca. Vale, sí viene el caballo silbando. Hostia, tú. A ver, tengo que seguir al perrete, ¿eh? Uf, es muy tosco el movimiento, es jodido realmente, ¿eh? También el perro es que es medio imbécil, se va por medio... Joder, macho, me hace este camino. Empecé, puede ser. Ya, al no tener mando. Sí, claro, con el mando tienes más sensibilidad. ¿Qué pasa, Toby? ¿Qué ves? ¿Qué ven tus ojos de perro? ¡Dios, viene follado! ¡Hostias! Voy a ir en caballo, ¿eh? Siguiendo al perrete. ¿Qué hace? Está patrullando, ¿no? Uy, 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 ese tío, ¿qué? ¡Joder, qué bien se ve! ¡Qué locura, eh! A mí me dices que este juego es del 2011 y no te creo. Os lo prometo que hay juegos actuales que se ven así y peor. Es un puto desfase esto, ¿eh? ¡Es un cuatrero! ¡Hijo de puta! ¿A qué eres tú? Vale, vale. ¡Alto ahí, idiota! ¡Ah, la hostia! A ver, ¿le puedo robar? Mira, saquear cadáver, a ver. Pasa que si robo me baja el honor, ¿no? ¿Puede ser?
Atuendo de los gemelos Boyard. Ah, mira, puedo hacer el atuendo ese ahora. Mierda. Tengo lo del shift puesto y soy imbécil. Me va a dar problemas eso, ¿eh? Chupada de polla histórica a Rockstar. Se la chuparía, pero vamos, no, lo dejo seco, ¿eh? A Rockstar. Mira, 20 pavitos. Vale, está como introduciendo un poco al rollo, creo, ¿eh? Mira, fama más 5. Aún tengo eso, sí, tío, no sé cómo desactivarlo. Vuelve de 5 a 10 pm, o sea que tengo que sobarla. ¿Mi casa dónde coño estaba? Creo que se ha caído alguien, ¿eh? Creo que ya está. Ya está, la he quitado, chicos. Buah, me siento renovado. Esto en el 2 era salir volando. Vale, vale. Buah, me siento una persona muy moderna ahora mismo, ¿eh? Lo he quitado, ¿eh? Vale, a ver. No hace falta atar el caballo siempre, ¿no? Guardar partida. Y en teoría ahora será de día y puedo ir a por la Bonnie, ¿no? Sí, os lo juro, lo juro. ¿Seguro quieres guardar el progreso de esta partida? Sí, por supuesto que sí. Si no, no lo haría, la verdad. Jeffer, 31 meses. Muchas gracias, Jeffer, bienvenida. Te agradece mucho. Ahora vamos a ir a junto de Bonnie. A ver si me lo permite. Hostia, es increíble que acabe de quitar eso del shift en 2024. Me tengo que acostumbrar al caballo, ¿eh? Es que se nota mucho la diferencia, ¿eh? La verdad. Del 2 a este, hostias. Oh, Mr. Marston. Mr. Marston. Uy, se ha petado. La puta madre. How are you doing today? I'm well, Miss McFarland. Thank you. How are you? Well, I'm fine. Thank you. So, how are your ribs? Fine. A little sore, but apart from a couple extra scars, it'll be as nothing happened. Good. Come in. You know, you never did tell me how you met that Bill Williamson or what you wanted from him. A ver qué dice. No, miss, I did not. Well, why not, if you don't mind me asking? I certainly don't mind you asking if you don't mind me not telling. See, it's a complicated and somewhat pathetic tale, and by telling you, not only would I be putting your life in danger, but also threatening the lives of some people that I hold very dear. Well, I apologize if I seem to be prying. And I apologize for my reticence. Hope you believe me when I say that it's simply out of respect for you. Of course, Mr. Marston. I understand that a city dweller such as yourself likes to have some exotic secrets, so us country folk are impressed. Sí, seguro. I'm no city man, miss. Yeah, but I saw you get on the train Bueno, at vestido así. Blackwater. You with those gentlemen in bowler hats? I'm still no city man. But I bet you can't ride, Mr. Marston. ¿Cómo no? I hate to take money from a lady, miss. Oh, you won't be. I'll race you right Machistada now. histórica. Makes you happy. We'll see. Carrera, ¿no? Fua, la voy a hundir. Va a ser tristísimo, ¿eh? Impondré de nuevo el patriarcado. El hombre vencerá a la mujer. Eso es. O sea que igual me humilla, ¿eh? Es bastante probable. Oye, ¡eh! ¿Ahora qué? Ay, Dios, claro. On the count of 3. 3, 2, 1, go! Pero si lo había desactivado, loco. Pero si... Gatillazo, ¿eh? Histórico. Pero si lo había desactivado, coño. ¡Cómo corre la perra! ¡Hostias! Le meto 2 tiros. ¡Adiós! No sé qué está pasando, ¿eh? Venga, a tomar por culo la tía Rachel. ¡Hostias! ¡McFarlane! ¡Me jodiste! Vamos, hombre. Ay, Dios, caballo de mierda, está cansado.
Buah, me ha pegado una paliza histórica, La pillo, está ahí. La pillo, Hostias. ¡Joder, con los pitidos ya! No puedo jugar así, coño. Vale, hay como una barra de speed y no puedo calentarme. Ya le he pillado el rollo, Ya está, ya estoy in. Está scripteado eso, Buah, mira dónde va la tía. Buah. Lo tengo, Lo tengo, le pego 2 tiros, Ah, mira los caballos salvajes, ¿no? Para domar. ¡La pillo, ¡No! ¡No! ¡Ah, cabrón! ¡Sí! ¡Toma, perra! ¡En el último checkpoint! Run trucada a mis cojones, cabrón. No he cometido ningún error. You know, you should go pay the marshal a visit in Armadillo sometime. I'm sure he could help you deal with that nice Mr. Williamson. Guión de la 4. Yeah, I might just do that, Miss McFarland. You do whatever you think's best, Mr. Marston. Bien. Y jugando con el shift, jodido. O sea, 20 de fama. Tengo que tener la barra de fama en un punto bueno. Uy, el comisario quiere hablar conmigo, ¿no? Vamos a hacer esta misión primero. Ah, Mr. Marston, how are you? Good, Miss McFarland. How are you? I'm well. Would you mind riding with me to Armadillo? Sí, vamos allá. Además, el sheriff quiere hablar conmigo, el de Armadillo, ¿no? It wouldn't do for a terrifying bounty hunter such as yourself to be seen driven around by a woman. Un conejo atrás tuyo. No, habría muerto. Oh, hay carrozas también. Hay carrozas, tú. Dios. You're looking much better, considering you were almost buzzard food a couple days ago. I have you to thank for that, miss. So do tell me, have you needlessly risked your life since we last spoke? No, miss, I have not. Well, that's Es súper cómodo, lo de conducir también. Girando y I tal. wouldn't bet on it. Oh, there's always hope, Mr. Marston. You can't be a rancher in this kind of country if you don't believe that. Amazing, no me voy a creer tu mentira. I suppose so. I can't think of any other way to stay sane, to be frank. What about you? Have you ever given up hope altogether? Hope hasn't really entered into it. It's not really something I think about. A peculiar outlook. I can't really say I understand you. I can't always say I do either. Oh, don't be so deliberately enigmatic. I'm not, miss. Yes, you are. You are being deliberately obscure as a substitute for having a personality. I just know there are two theories to arguing with women, and neither one works. I'm not even going to signify that gibberish with a response. Tremenda chapa, sí. Soy gocios, he remontado el último checkpoint. Eso no es fuerte, cabrón. La cosa es que yo que sé. Mira cómo se ven los paisajes de lejos, tú. Wow. Qué desfase. Oh, please. Now who's being funny? Listen, I know that business with Williamson is your business, but I don't know. You've been good to us, and I don't think you're a bad man. A little stupid, perhaps, but not rotten. I just worry about you gallivanting around these parts like you're some kind of deranged bounty hunter. Like Paul always says, don't go waking snakes. I appreciate Y curioso porque John Marston quería quitarse de este mundo, ¿no? Realmente. I
Pero no puede renegar del todo. Wow. You never did tell me where you live. I have a small holding up in Great Plains. A farmer? Ah, va a ir a la granja. And I'm the Queen of England. La que construyó él. During your day of hunting down outlaws, do you find time to raise chickens? Only been at it 3 years or so. I guess I'm kind of new to it. You're telling me? So who's looking after this farm of yours right now? So this Perdón, is tengo que quitar Armadillo. eso. Manhattan it is not, but it does okay for us. Hay un francés. Bip, bip, bip. Most important thing for you right now is getting yourself into Dr. Johnson's office to purchase some medicine. The first one's on me. Thank you, miss. I'll pay you back. I'm sure you shall. The doc's a good fellow. Sirkai He saved your 86 life, gifted so be tier un polite subito to him. miri 3. Grande, Sirka, la sub regalada. Muchas When gracias. you're done. Grande. Vale, vamos allá. A hablar con el medic. Salto, innecesario. A ver, habla con el médico. Vale. Como una medicina, que esto es para el PvP, supongo. En el zurrón tienes... Pulsa B para abrirlo. Oh, vale, ok. En la B, vale. Si le meto un ostión a alguien, me persigue la poli, ¿no? O sea, el sheriff. Well, thanks for driving me. It was nice to be able to enjoy the view for Entré un once. poco raro, la verdad. Ni el juego lo entendía esto. Now and again. You're more than welcome, miss. Least I can do. Thank you for the medicine. Why don't you have a look around Armadillo? You can always take Sí, porque tengo que hacerlo de la misión del sheriff. I might just do that. Travel safely, miss. Try not to get yourself shot. I won't be around to save you this time. Qué baja la tía, Un flipada, pero... Armadillo. De nuevo, Sirkae por la sub. Muchas gracias. Si quiere tener mayor sobre diligencias... Ah, vale, para que me... Es un TP rápido, ¿no? Imagino. Vale, esto es para... Mira, tienda de armas... A ver las armas que hay, voy a verlo. ¡Buenos días! Pistola Volcanic. Escopeta de 2 cañones. Goz. 150 pavos. ¿Cuánto dinero tengo? 20 nodales de mierda. Malas acciones perjudican mi reputación. ¿Qué he hecho yo? Vale, entonces no me cunde tener mala reputación, ¿verdad? Vamos a hacerlo bien. Mira que este es el sheriff, ¿verdad? Sí, aquí está. Dios, vaya puto sitio más cutre, Excuse me. Juego el cuchillo, ¿no? Vale. Shut up, you. And what you want? My name's John Marston. You wanted to speak to me. I did? Apparently so. Why? Uy. I guess because we're both in the business of the law. Esos tiempos se podía escupir sin ningún tipo de pudor, Qué tiempos, ojalá vuelvan. You that fella from the train company? No, I'm from Fort Mercer. Con todo el moco. Fort Mercer. You them one of them Williamson boys. Calm down. Go on, shoot him, mister. Shoot him. On what? You getting cute with me, boy? What's going on here? Aquí está el sheriff. I got me one of them Williamson boys. I got me one of them idiots who give marshals a bad name. Jonah, put your gun down. Y escupe además, lo escupe verde, Tiene moco realmente el tío. Es un pro, mira. Yes, sir. Listen, that dog ain't too bright. But he seems loyal. Jonah, get out of here for a minute. Mi padre, el sheriff, Vaya puta faria se está fumando. Joder. And you. Oh, I done seen enough of your hide around here, friend. I think there's some school children down the way you can go and frighten. Oh, hardy fucking hard. Ojalá escupa al salir.
Ay, What are you doing me here, Mr. jodieron. Marston? Apart from frightening my deputies. I'm here to capture or kill Bill Williamson. Claro. Okay. Can you help me? He's outside my jurisdiction. He's in the next county. Of course, Bill Williamson and his boys have tended to keep themselves away from my town. So you're happy to have him out there? Well, I ain't happy, but I also ain't suicidal. My job is to keep this town safe, not clean up all of these 3 counties. It's hard enough around here. You know, I hear you speak, and suddenly I'm reminded of how some of the people I respected most in my life had a problem with authority. What's wrong with you? Well, I'm sure you and your fine friends have enjoyed spending your time running around pursuing noble causes. My cause is to keep this town from turning into a living... Qué guapo el doblaje, tío, es brutal, eh. Whole world has problems, mister. And I'm here, doing what I can. Why? What's happening? Right now, I got the railway, the people Este peldaños, who pues are así. trying to get me to turn a blind eye to them burning down settlements up there. I got a bunch of cattle rustlers out near Box Canyon needs shutting down. Not forgetting the gang that keeps murdering homesteaders out in the back country. And I got a bunch of hoods over in the saloon, drunk, threatening to shoot up the whole town. That's all I got today. But it's early yet. Give me a couple more days. There'll be more. All right, tell you what. Let's go deal with them hoods in the saloon. Then we'll discuss Williamson. Okay, boy. You're a persistent little cuss, ain't you? Only when things matter. Henry Williams, eh. Sí, sí. Come on then, Marston. Follow me. Se viene. Medida de polla incoming, chicos. Se viene... Hostia, voy ya, no puedo parar. Se vienen bofetones en la taberna. Led by this fella called Walton. Goddamn road agents who prey on the stages coming in and out of town. Drivers in Armadillo spend more time with their hands in the air than on the reins these days. And you're happy to let them drink in your saloon? Happy? No. But the way I figure it, better they're carousing in there than out robbing decent folk. That's an interesting approach to law enforcement. Law enforcement. There's the dumb rat bastard now. Let's follow him. See what kind of hole he crawls into. Mount up, Marston. Walton's our man. Se pira, ¿no? God damn it, he's on to us. Get after him. Aquí me cago, Dios. No mates a Walton, vale. Voy. Grande, Sirkae, 200 bits. Dios. Walton's as bad as you say he is. Why don't we just beef him now while we got the chance? Naxtraje. Gracias por la sub regalada. Chicos, muchas gracias por las subs, Agradece un montón. Sound like he's a man to be reasoned with. He ain't. But a few days of my hospitality and he'll be telling me what I need to know. Walt's gang's been growing fast. Outlawing's easy money for easy work. Shola Springs, Gap Tooth Ridge. These boys get Hostia, me cagué encima. Come on. Hey. Hostia, pero este tío... Uy, ahí está, la guarida. Se viene el tiroteillo, me gusta. Se viene. Le meto una. We'll work our way up this hill. Hey, yeah, you, over here. Marston, I got you covered. Move up to that wagon. Marston!
Vale, random. El tiro es random, ¿eh? Sí, auto-aim mis cojones, auto-aim. ¡Hostias, me jodiste! Walton, your killing days are ¡Dios! over. It'll be trial in the rope for you. Le metió la pierna para matarle, ¿eh? Not a bad shot, Mr. Marston. Humillado él. Joder, que me piqueó él antes. I don't want to be no policeman, Marshal. Nor did I, my friend. I can promise you that. I'll see you soon, Mr. Marston. A la captura 1. Ya le ha caído bien al tío, ¿eh? Qué guapo. Ya desde Sirkae de nuevo, tax trágico con la sub y Sirkae con la sub. Vale, chicos. ¿Mi caballo dónde está? Sí que es verdad que, claro, la comparativa del mapa nada que ver tiene, ¿no? Pero que ya era demasiado. Vale, a ver, voy a ir a... Vamos a hacer con el comisario. Hacer otra misión. ¿Hay un conejo? Hay tiros. Hay tiros, ¿eh? Diablo. ¡Vamos ya, hombre! A ver. No sé si era el bono el que he matado, pero yo he disparado y ya está. Vale, munición de pistola. Me da dolaritos, ¿no? Supongo. Revólver. No estoy usando nada del revólver, tío. Venga, perfecto. A ver, tengo que buscar ahora el mapa. No quiero montar caballo. A ver. Ya tienes un mapa. Ahora usa tu conocimiento del mundo para encontrar ese lugar donde se esconde el tesoro. Estos son secundarias, ¿no? Me las paso por los cojones, la verdad. Ya tengo el mapa, ¿no? En busca tesoros. Vale. Conejo. Ay, no, era un armadillo. ¿Se puede despellejar? Sí. No soy ningún asesino, chicos. ¡Dios! Erradicaré a esa especie de la faz de la tierra. Ya, matar armadillos en armadillo es complicado, sí. Vale, el juego del cuchillo estará... Vale, ya tengo el juego del cuchillo, chicos, ¿eh? ¿Lo hacemos? Vamos a probarlo, que no sé cómo es. Hola, buenos días. A ver. Vamos a probar el juego del cuchillo, chicos. Apostar 8 pavos. ¿Qué hay que hacer? Hostias. That's the best you got. Hello. Hello to you. Hooray! Jesus Christ! Careful now, mister. Oh, shit! Wow! Hell, you're darn good, boy. Toma. Me? Always been good at stabbing. ¡Hostias! I thought we were trying to do this quickly. Buah. Easy now. Si le da el 3, ¿hola? ¿Qué cojones? Le da el 3.
Pero que le he dado el 2. Ah, vale, va por tempo. Ah, no lo estoy entendiendo. A ver, espérate. ¡La hostia! A ver, no es la misma secuencia. Quiero otra. No es la misma secuencia, ¿eh? Vamos a practicar con 3 pavitos. Como me quede pobre. 1, 2, 1, 2, 1. No, pero no entiendo eso. A ver, 1, 2. No tienes. La secuencia es aleatoria, ¿no? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ah, me lo pone en su mano la secuencia que es. Vale, es 1, 2, 1, 2, 1, 2. Vale. Pero había un 3. ¿Y el 3 dónde está? Buah, aquí va volando el cabrón. ¿Y por qué había un 3? No entiendo. Ah, con más dinero más difícil. Quiero otro. Quiero recuperar mis 8 pavos. Pero puedo estar aquí todo el día ganando dinero, ¿no? Buah, le meto, me suda la polla. Un all-in no, pero 1, 2, 1, 3. 1, 2, 1, 3. Y luego empieza, claro, una polla. Ya. Hostias. 1, 2, 1, 3. 1, 2, 1, 3. 1, 2, 1, 2. 1, 3, 1, 2. 1, 3, 1, 2. Me cagué encima. 1, 2, 1, 3. 1, 2, 1, 3. 1, 2, 1, 2. 1, 3, 1, 2. 1, 3, 1, 2. 1. Bien. Bien. Este es igual. Hostias, Me cago en la puta, es jodido, A ver. 1, 2, 1, 3. 1, 2, 1, 3. 1, 2, 1, 2. 1, 3, 1, 2. 1, 3, 1, 2. 1, 2, 1, 3. 1, 2, 1, 3. 1, 2, 1. Soy Jesús. Vale, me voy ya. ¿Es empate eso? No, empate no es, ¿no? Oye, qué guapo, Está guapo. He ganado dinero, ¿no? He quedado en positivo. Bien, me gusta. Vámonos. ¿Y mi caballo? ¿Qué dices de ramera? ¿A mí me llama ramera? Chifla, sí, pero es aquí el punto de interés. No voy a coger el caballo por esto. Vale, o sea. Hello. It's Armadillo 731. What is it with these things? Hello. It's a new line. Hello. Sounds fun. What's happening? I have no idea. Ah, me retó un duelo. Vale, luego lo miro. They'll send someone down like they did with you. Suddenly the world is full of days. Yeah. I remember when we first got here. We used to consider people from Dade County to be exotic. Now guys can get here from the Midwest, and they can do it in 6 days. Things have changed. Wait for me. Hello? I don't understand it no more, boy. Honest to goodness. I'm not sure I do. Marshall! Marshall! ¿Y este? I've just been up in the canyon, spying like you said.
I think I seen me a couple of them rustlers. I think it was the Ballard twins and a couple of Mexicans. ¿Tiene una pinta de ser un traidor este tío? Well, it was a group of 4 men rounding up Mr. Gulch's livestock, and none of them looked like any of Gulch's hands, so yes, sir, right now. That sarcasm's most unbecoming, Eli. It's gonna hold you back in life, even worse than your lazy eye. All right, let's go. You ride with us again, Marson? Will you help me? I will try. Bien. It'd be my pleasure. My pleasure. No, no es porque sea gordo. Que también. No, no es por ser gordo. Me tiene como pinta de imbécil, ¿sabes? Acompaña al comisario, venga. Vale. Se viene PvP, ¿eh? I don't work for the government. Well, I got a telegram from some federal clowns in Blackwater that says otherwise. Are you some kind of vigilante? Claro, es que tenemos una búsqueda desde Blackwater, ¿no? Hacia nosotros. Así quedó la cosa, iba a buscarnos, ¿no? Austin Powers. Ojalá escupa el tío de caballo este. Listen to your boss, Jonah. There's a good boy. Otherwise, I'll put a hole in your hillbilly head and watch your tiny brain drain out. Come on. Come on. I'll be honest with you, Marston. I ain't for all this government interference. Believe me, Marshal, neither am I. I try to keep the federal boys happy. I mean, we need all the help we can get. But what does a flannel mouth city boy who's never forked a bale of hay in his life know about a state like New Austin? Nothing, I reckon. All this manifest destiny hogwash, taming a wild land, bringing modernization and betterments to the west. We're nearly there. Keep your eyes out for the Ballards. Vale. Pues a ver, sí que es cierto que el sheriff no me está traicionando. A ver, me podrían vender realmente. Es que me podrían vender realmente estos tíos, porque me busca la peña. And those bastards ain't short on firepower, neither. Let's see how many there are. If we can take them alive, good. If not, smoke the sons of bitches. Bien. Qué guapo el cañón este. Sí, voy a usar el revólver, tío, es un poco. Aunque yo creo que va a ser de mucha distancia este combate. Tiene pinta, además. Hostia, esto es una fumada entrar aquí así, Mírale. Hostias. Que me han volado, tú. I'm giving you one last chance to put your hands in the air. You boys take the left fork. I'm going this way. Marston, you can tag along with me or join the deputy. Ay, que es poli, coño. A lootear, cabrones. Stay with us. La munición no falta nunca. That was some pretty damn good shooting, John. Coming from you, friend, that's a real compliment. No se mueren de un hit, Vale. Me encantaría lootear a estos hijos de puta, ¿Me dejará? No me baja el honor, ¿no? No parece. Soy Goz. I wouldn't do that if I was you, boy. You sure put that feller to bed. What the hell? Hostias. Si looteas inocentes, vale. Vale, están... Hostia, son muchos, cuidado. ¡Aparta, coño!
smoke! Marston's swatting rustlers like flies! Don't make me kill you! Momentito. Buah, no va, la bala no va exactamente donde le pegas, Hostia, la que me ha pegado, ¿no? We're clear, boys. Let's get over this bridge. You got anything interesting, friend? Venga, adelante. Luteo un poquito y ya está, Sin calentarme, si no, tío. Damn, those baller twins got themselves an arm. Que me quiero comprar un arma nueva o un caballo o así, ¿sabes? And they ain't short on willing recruits these days. Buen aim, soy un pro, cabrón. A ver cómo pega el revólver, por curiosidad. Más o menos igual. Sí, bueno, una polla. ¿Mi vida cuál es? ¿La barra derecha de roja? Tiene que ser eso, ¿no? That marshal of yours sure doesn't seem to mind getting his hands dirty. Oh, he ain't afraid to pull the trigger, all right. And he's been after these rustlers for a long time. He'd tell you he's all about the book. Porque me dispararían en el ojete, Gabo, y el ojete sangra igual que cualquier otra parte. You ain't leaving Pike's Basin alive. More of these son of bitches. Boys. What? No, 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 esto no pega, Le cuesta apuntar, con el revólver no es tan OP, de lejos. Dispersa mucho. Tengo que darle con el rifle 100%, Pero no pierdo mucha vida, Este es el Mercer. Levanta, putita, levanta. Sí, el revólver es mejor corta distancia. Qué rusheada me estoy pegando, tú. Imagínate un pavo así RL, Vaya fumado. El Death Eye este no lo utilicé. En el 2, por ejemplo. No lo usaba nunca. Me gustaba más hacer el PvP limpio, ¿sabes? Wow, mucha pasta estoy sacando, lo tendría. This looks as good a spot as any. Gather around and listen up. Let's try to sneak up on them. The closer we are, the less chance they have of making a run for it. Vamos. No quiero disparar por si hay que hacerlo sigilo, que no están haciendo nada y me rayo, la verdad. Les tengo que meter, me parece. Me la puta suda. Dios, hay muchísimos, Hostia puta, hostia puta, hostia puta. La puta es que no me recarga automático. Tengo como que apuntar. Es raro. ¡Ole! ¿Quién queda? Aquel imbécil. Aquí está. No dispares a los rancheros capturados. Venga. Listo. Thanks, Marshal. We're indebted to you with our lives. Just get them cattle back safe. Muy guapo, Pero hostia, cómo se notan los añitos en el PvP, o sea, el PvP. Well done, Mr. Marston. Yes. Sí, parece un poquito el GTA 4, por cómo se ve. Los movimientos y tal. I'll do what I can. You know, as you can see, this country is infested with all manner of scum. Al que al final no me ayuda este tío. One other thing, Marston. Mr. Johnson, sir. It's Mr. Wes Dickens.
He's missing. Who? Mr. Wes Dickens, the Tonics merchant. He was due in town last week. Oh, the narcotic and bat piss salesman. Pis de murciélago, wow. Mi bebida favorita. I think you're being a little unfair. He's helped a great many of the county, and many of the townsfolk are really missing him. You hear that, Marston? We just butchered a gang of thieves, and the town is up in arms about a missing snake oil merchant. El sombrero en la época era muy importante para un hombre, realmente. Era un atuendo casi más importante que los gallumbos. O sea, el perder el sombrero era un dramón para un tío, ¿eh? En esa época. Que no os parece que está exagerado, pero no, ¿eh? Mira las vaquiñas y los colonos. Me encantan estos seres. Muy bien. Toma ahí la pasta, coño. Dios. A lootear a estos imbéciles. Podrás encontrar a Nigel Dickens en Cholla Springs, ¿vale? Ok, pues ahora vamos a elegir el siguiente destino, que va a ser Nigel West Dickens. Tengo que dar 2 veces, ¿no? Perfecto. Oye, este es el típico sitio de peli donde estaban los cuatreros, ¿eh? Escondidos, la verdad. Está guapísimo. Fíjate si hay cofres, ¿sí? ¿Puede haber cofres? ¿Puedo lootear esto? De hecho hay uno ahí. Ya ves, hay unos cuantos. Bien. ¿Y esto? ¿Habrá algo más de lootear? Es que no sé si las vasijas hay que lootearlas o no. La diferencia del 1 al 2, hombre, claro. Pero también son... ¿Cuántos años de diferencia? Bueno, no son tantos, ¿eh? Son 8, ¿no? 8 años de diferencia. 8 añitos de diferencia. Lo que pasa es que te digo una cosa. Debería ser mucho más notoria la diferencia. Lo que pasa es que estos tíos son unas bestias, pero... Yo creo que debería verse bastante peor. Tú piensa en los juegos que salieron en 2011, tío. Piénsalo, ¿eh? Solamente piénsalo. Gira, coño. Sí, pero el Red Dead no salió... ¿Cuándo salió el Red Dead? ¿En 2020? No, igual me fue un porro, ¿no? Fue antes del 20, ¿verdad? Claro, igual 2018, claro. Es que estaba pensando en mi 20, joder. Vale, sí. Pues aún peor, menos me lo pones. 7 añitos pasaron. No, o sea, han hecho un porteo típico al PC, pero yo creo que le han tocado algo de suavizado de sombras, iluminación, algún filtrillo para que se vea un poquito más moderno. Yo creo que sí que alguna cosa se ve que no es un juego de 2011, ¿vale? Pero no tanto, la verdad. Solamente, yo creo que sombras e iluminación es lo más importante, la verdad. Por lo que más han tocado ya. Hay plantas por ahí, ¿no? Matricaria silvestre, ¿no? Gof. Vale, esto supongo que es para hacer ungüentos y cosas, ¿no? Me imagino. Esos tíos. Qué guapo los paisajes, tío. Está chulísimo, la verdad. Mucho más desértico porque en el 2... Bueno, por lo menos de momento, ¿no? En el 2 tenías zonas ya de eso, lo típico. Biomas. Nieve, más hierba. Que aquí igual también, ¿eh? No lo sé. Sí, estamos un poquito en Perú ahora mismo, ¿eh? En Murcia. Hace cuesta lo compré hoy. Está ya a la venta en Steam. Me pueden atacar por los caminos, imagino, ¿no? Los hijos de P. Ya, es como Brad Pitt. El tío se pelea y va siempre elegante y nunca se le mancha el sombrero, no se despeina, es increíble. ¿Este qué hace? ¿Qué va a hacer este tío? Un segundo, caballero.
Ha meado. ¿Se ve la polla? No creo. ¡He cortado el meo! Lo sé. Lo sé, es una putada. Es que cuando duele, ¿eh? O sea, cortar el meo duele de verdad, ¿eh? Hostia, otro conejo. Ah, no, es una... jodido, ¿eh? O sea, cortar un meo es toda una experiencia. Y hacerlo bien son muchos años de cortar meos. Y no lo recomiendo a nadie, ¿eh? La verdad, es durillo. Es durillo. Un disparo duele menos. ¡Hostias, tú! ¿Qué pasa? ¿Qué ha pasado? ¡Ha matado a ese! ¡Alto! ¡Ay, no! Creo que simplemente se defendió de un atacante. ¡Ay, es un nativo! ¿O no? No lo sé. Bueno, pues ya estaría. Le he robado. Me suda la polla, la verdad. Que sea nativo, que sea barbero. Da igual. Pienso robar a todos los cuerpos que encuentre. Si el caballo... Los caballos van flying, mira, los ciervillos por ahí. Tengo que hacer una cosa por temas de test, ¿vale? Lo que aguanta, ¿no? Lo he matado a pellizcos. A ver, ¿dónde está? Aquí. A ver. Y un caballo salvaje, qué guapo, a ver. Despellejar, sí. Claro, aquí no se ve, ¿no? Aquí no se ve, ¿no? Ah... Ornamenta de venado +1, pero no te da la piel como en el 2, ¿no? Ya. Sí, en el otro sí que se ve como un despelleje, ¿eh? ¿Cómo que no? ¿Cómo que no, tíos? El Zero sirve... No, lo he visto, no me gusta ese juego, tíos. No me ha gustado nada. Hay que una muchacha. Lo siento mucho. Estos son eventos del mapa, ¿no? Imagino. Lo típico. This whole area was a part of an Indian burial ground. Went on for miles, they say. Who knows how many generations of graves we're sitting on right at this very moment. Me suda toda la polla, la verdad, señores. Mira, aquí está el pavo. Excuse me. Excuse me, sir. Excuse me, sir. You need help? Niku, gracias por los 36 meses, por cierto, ¿eh? Muchas gracias. Sus muertos. Excuse me. I said, no, I'm not okay. Do I look like I'm okay? Payaso, le pega un tiro. You look pretty good for a corpse. Praise be. Move up, mister. Time to get you to a doctor or an undertaker. Whichever you need once we get down. St. Peter, open up them pearly gates. I'm coming home. I'm coming. Come on, mister. Come on. Qué carismáticos son los personajes, tío. Hasta un Randy, ¿sabes? Bueno, estoy bueno Randy, ¿eh? Hurry, sir. I'm bleeding like a badly butchered hog. You'll be fine. Just focus. Te vas a poner bien, concéntrate. You better take the reins. I don't think I'm strong enough. I'm finished. Done for. Just sit up straight, will you? Si lo sabo, igual es un personaje importante este, ¿no? Hostia, que tengo un tiempo. Creo que tengo tiempo a que se muera, ¿no? Puede ser. Tiene pinta, sí. Tengo que llegar rápido. Good God! Out of the frying pan into the fire! Excuse me? How many outlaws can a man encounter in one day? You must have me mistaken with somebody else, friend. The Pollard twins, Walton's gang. I know who you are. Oh, no. That one almost got me. We're doomed without that horse. Please drive carefully. Ha quedado otro. Like getting struck by lightning. Stop moaning, old man. You'll be fine. Recarga, imbécil. Sit and save some of your breath and breathe. You're killing me! Get back on the damn road! Excellent work, sir. Push on to Armadillo. Ya voy, joder, viejirulis. The
scoundrels robbed me blind and left me to die. I can see Hostia, está that. jodido el pavo, Once again, a victim of my own success. They see a man in a well-cut suit and this happens. Do you know who they were? No idea. I'm not the kind of man who has enemies. You do now. I give so much. Bueno, sí llego, Supongo que sí. Mierda. Graceless world, friend. Good God, more of them. Corre, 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 corre. Is that Armadillo? Come on. Sí, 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 que sí, que sí, que sí. Viene, viene, viene. No corre más esto, ¡Uy, me falta un caballo! John, look alive, will you? That's rich coming from you. Just concentrate on staying conscious. Hostia, ¿qué ha pasado con el caballo que llevaba yo? Ha desaparecido. Christ's sakes, man, you're gonna be fine. We're nearly there. El tío todo rayado. We're here. Stay with me. No sé cuándo ese caballo dejó de existir, la verdad. Pero pasó. Armadillo. We made it Armadillo. safe. You'll be happy to know. Thank you, sir. Thank you. You're a gentleman and a true man of honor. Coming from you, I doubt that means much, but I appreciate the civility. I owe you, sir. And I always pay my debts. Jesus. But if I die, I'm Qué sorry pesado, for ¿no? Con que va a dormir todo el rato. Me muero, tío. Eres tú jugando al Valorant, que te pega, no te pega ni un hit y dice me muero. Al Rust. Se ve muy bien el juego, sí. Estáis todos muy callados, putas, en el chat. Estáis todos full pantalla completa disfrutones, ¿no, perras? Qué pedazo perras que sois, ¿no? Bueno, disfrutad, chicos. Para eso está. Mira, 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 mira. Estoy con la paja. Oh, lo siento mucho. Vale, bien, pues hecha la misión. Vamos al siguiente. ¿Dónde está este punto siguiente? Apetitos americanos. ¿Esto qué es? ¿Qué le pasa? Ay. Who did? He's missing. He's only a youngster. My boy is missing. Where? Who took him? Them people in the hills. Them hills near Hanging Rock. ¿Esto es misión secundaria? Can't the police force help you? Porque es interrogante, puede ser secundaria, ¿no? Please, sir. My son is missing. I need your help. Deja de gritar, ya te he oído. Que tu hijo está a punto de morir, tranquila. Voy a buscar al muchacho a Hanging Rock. ¿Dónde está esto? Aquí. Apetitos americanos. Hijo, perras. Sí, sí, yo os llamo perras habitualmente. No es nada nuevo esto. ¿Algunas personas? Vale, sí, es una secundaria. Bueno, haré esta por ver un poco el rollo, pero no voy a hacer más, Lo que sí... Es que, claro, es injusto, ¿no? Pero esto, tú imagínate en la época de tener este mundo abierto, Pero claro, es que ves el Red Dead Redemption 2 y dices, madre mía, es que... ¿Qué hicieron ahí? Como de avanzados, ¿sabes? Mira más plantas, no se pilla las plantas, la verdad. Voy a salvar al niño y luego miramos. Me jodiste. Me jodiste. Me jodiste, ¿no? Es por aquí, ¿no? Dios. Qué gozo. Estaba por aquí el tío, Tengo que buscarlo por aquí, creo. Aquí arriba está. Sube, sube. A ver. Hostias, hay un puto hueso, colega. Me da a mí que el niño ya no es niño, es simplemente un esbozo de un recuerdo. Un leve y sutil recuerdo, ¿no? Ya. Hostia, claro, la historia no ha acabado, ¿no? ¿Qué habrá pasado? Yo creo que se le ha comido algún tipo de animal salvaje, ¿no? Quizá. Alguna vaquita.
Vale, vamos a junto de Bonnie. Sí, yo ya seguiría esta línea, aunque sea. A ver. Dios, me flipa, tío. Vale. Dios, cómo zumban los caballos aquí, qué desfase. Va rapidísimo, un poquito irreal, ¿no? Pero entiendo que es para hacer un poquito más cómoda la experiencia de llegar antes a los sitios y tal. Pero si girar es jodido, eso. Caballos mejores, no me jodas. Amárralos o acabe con ellos. Vale, intentaré amarrarlos. Vaya, no puedo. Qué lástima. Señor, seré sincero con usted. Ojalá tener un amarre como en RDR 2, pero sabrás que aquí no lo hay. Por lo tanto, debo matarte. Yo le he dicho la cosa como era, ¿eh? Le he sido sincero y de cara. Nada de cobardías. ¡Hola, buenos días! ¡Hostias! Me cagué encima. Vete, coño. Excuse me, partner. I ain't getting fresh. Excuse me, partner. ¿Habrá un cofre del tesoro aquí? A ver. Buah, mierda. Mierda, tío. No quería hacer eso, joder. Cago en la hostia. Ya, pero no tengo lazo para capturarlos. ¿O sí? No, no tengo lazo, tíos. Tengo que pillarme uno. He matado al sheriff y yo trabajo para el sheriff. ¿No os parece un poco raro esto? O sea, no parece suficiente motivo para que me echen, la verdad. Excuse me, partner. Hostia, cómo zumba tú. Qué desfase. Hay algo ahí, pero ya es que esta me da cosa ir para ahí, la verdad. Ahora tú eres el sheriff, ya lo veo. Gracias, Mikera, 11 meses. Muchas gracias. My name is John Marston. Fumo petardos. Se ve, es que, claro, se ve un poquito vacío, ¿no? No da esa sensación de llenado que daba el 2. Pero bueno, vuelvo y repito, no estoy comparándolos, nada que ver. Falta gente por los caminos, animales, detalles en el entorno. A ver, es un puto desierto, tampoco es que... Bueno. No los comparo, Neko, imbécil. He dicho que es mejor el 2. A ver, no, tampoco he dicho eso, pero... De 5 AM a 6 PM, vamos a guardar, ¿no? Lo mucho que evolucionó... Claro. Es una comparativa positiva, ¿no? It's a positive way to say things. Hostias. Aunque igual era el sheriff de otro condado, ¿no? No es tan grave, realmente. El sombrero, ya. He perdido el sombrero, sí. Uy. Me voy a cambiar atuendo, ¿eh? Me da un poco de asco ir así ya. Lo de Perú. A ver, lo de Perú, hasta donde yo sé, es un meme, ¿eh? No dicen en serio. O sea, lo típico de Perú no tiene árboles. Creo que es un meme, ¿eh? O sea, no es real. ¿Sabes? Yo realmente en Perú es... Sí, lo que dices tú. Todo puta selva. No te rasques los cojones en mi presencia, que te pego 2 tiros. No sé qué hora es, ¿eh? Igual no puedo entrar siquiera. A ver. Sí, tiene pinta de sí. Vale.
learn about your plans. Have you, Miss McFarland? Yes, from Lee Johnson. To settle here and build a life for yourself. Build a life. I'm afraid those aren't my plans. See, I already have a life. Well, I had one, and I'm trying to reclaim it. Or maybe what you could say is that I had two, and I'm trying to end one of them so the other can survive. You do so love to talk in riddles, Mr. Marston. Do you do that, I wonder, as a substitute for having anything interesting to say? Probably, Miss McFarland. Oh, call me Bonnie, you fool. Call me Bonnie. Miss McFarland, I'm married. I have a son. I had a daughter, but she died. Years before that, I rode in a gang. No me acordaba de la hija, ¿eh? We robbed banks, trains, held people ransom. Mira, se lo cuenta, ¿eh? We killed people we didn't like. Jo, no va a hablar de Arthur, tío. Ay. Now, if I Algún don't guiñito capture my molaba, former ¿eh? brother in arms, great harm will befall my family. Now, I don't suppose any of this is very interesting to you, but Es invent, ¿no? explains why I wasn't so eager to talk about it. Vale, es como que no sabe la historia. No, I do understand. I had no idea. You poor man. Even in this new country, memories don't really fade. My father was an illiterate Scot born on the boat into New York. He never saw his homeland, but to hear him talk about it, you'd imagine he only ever ate haggis and wore a kilt. Haggis. And he hated the English for what they had done to his great-grandparents that he'd never met. ¿Y dónde está la mujer de este tío? ¿Lo dejaron? Don't forget. Nothing Ha dicho que tiene esposa, pero ¿dónde está la tía? Especially when it comes to money. And you know, even now, after all his labors, my father's debts are still terrible. Su casa. Muchas gracias, hombre, por la info. It would kill him. Sois maravillosos. My father died when I was 8 years old. His eyes were, well, let's just say he was blinded in a bar fight south of Chicago. Chicago. My mother died during childbirth. She was a prostitute and he was her, well, I don't know what he was. So I was sent off to an orphanage and Su madre era prostituta y su padre era analfabeto irlandés y murió en el parto la mamá. The leader of the gang taught me how to read, taught me how to see all that was good in the world. He was a great man in a way. Sí, estoy de acuerdo con eso. Sure. And I've suffered for it. And that's the life I left, or tried to leave. Said too much, Bonnie. Sí, la verdad es que te quedan I'm tampoco. an uneducated killer, sent here to do all I can do well. Kill a man in cold blood so that another man may do his part to cut crime in an area, and a rich man can be elected governor on the back of these promises. Civilization is a truly Sí, beautiful Gabo. thing, Mr. Marston. Listen, can you help me? Well, I can try. What do you need, money? No, nothing so complicated. I need an extra hand to take out the herd to pasture. Sure. Point me in the right direction. Right direction. Gracias, Andrés, con el Prime. Muchas gracias. Y Mikera de nuevo con los 11 meses. Gracias, chicos. Muchas gracias, Andrés, ¿eh? De nuevo también. Bien. Súbete al horse. Eso es. Let's head over to the cow pen. It's about time a budding farmer such as yourself learned how to herd cattle. Come on. Vale, vamos. Thank you for telling me all that back there. It must have been hard for you. Hope you understand now. Yo creo que ha hablado demasiado, quizá. Pero bueno, no creo que sea mala tía la chica, ¿no? Then again, I don't think I ever asked. No parece. They're lucky to have a man like you. I ain't so sure about that, but thank you. How are you today? Hey there. Whoa. Oh. Vale. Toma, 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 toma. Oh, cómo me gusta el juego. La puta madre. Tío, de verdad. Bip bop, bip bop, bip bop. Pero,
Cago en la madre que las parió. ¡Tómame! ¡Hombre! Claro, si no avanzan niñas, no avanzan ellas. ¡Toma! Vale, sí, ya entiendo cómo funciona ya el ganado, coño. Pero... qué gorditas. Qué preciosas son, ¿eh? Qué seres más preciosos. To the left, to the left, to the left, chicas. Ok, más, cabrón. Bien, ya está. Vale. ¡Hostias! Lleva la vaca a su viejo roble, venga. Cremita. Cremita de la buena. Qué preciosas son, de verdad, me encantan. Mantén pulsado, vale. Prefiero ir sin eso. Pues no ha sido muy difícil, también te digo. Ahora vendrán cuatreros. Y bien se me da, por naturaleza esto, Dios. Ya lo sé. Puede ser, sí. Vale, yo ahora las mato. 200 napos, cuidado. John Marston. Vale, vamos a ir. Mira, Bonnie está aquí al lado, Vamos a ir a esto. ¿Cuántas horas dura este gameplay, chicos? El RDR Juego, ¿alguien sabe? O sea, para establecerme yo hacerme un esquema mental. Sí, 30 horas una polla. Mira, no me fío de vosotros, así que lo voy a buscar yo. Me tenéis hasta los cojones. Es una banda de mentirosos y me hacéis daño. Ay, Dios, que he buscado el Red Dead 2, joder. 9 horas, ¿no? Vale. 9 horitas, más o menos. Sí. Sí, 9 horitas, dice por aquí. 20 horas, pero eso será full, cabrón. Yo lo que veo es que dura 9 horas haciendo misiones, más o menos. No puedo hacer 20 horas de juego, es imposible. Alicia en el País de la Varilla. Nunca he oído hablar de ese juego, la verdad. Gracias, Brian, con el Prime. Muchas gracias. McFriend Ranch. A los Wilson del caballo, ¿no? Me habla en Morse. Ay, la madre que la parió con las horas. ¿15 horas? No, según esto son 9. Haciendo la historia lineal. Ahora puedes jugar al juego de la herradura. Sí, 10 horas, 9 más o menos, sí. Por ahí. Depende cómo va tu ritmo, ¿no? Claro, pero si tú... Claro, os entiendo lo que dices, pero si tú te paras a ver todos los secretos, todas las misiones y toda la pesca, pues sí, te las 20 horas. Pero no voy a hacer eso, tíos. Ya os dije que no me gusta. Me gusta ver la historia, rushearlo y jugar a otro juego pronto. No quiero estar siempre en un mismo juego todo el rato atrapado, ¿sabes? Que no, coño, ¿qué? 18, pues yo no he... Vallicios, he visto la duración en un vídeo y no son 18 horas, Well, hello, Mr. Marston. 10 horas pone. How are you? Fine, thank you. How are you? I'm fine, thank you. Did you meet my father? Oui. John Marston, this is my father, Drew McFarlane. Pleasure to meet you, Mr. Marston. Oui. Please. So, my daughter informs me that you're here on some secret mission to remove some undesirables from the county. Something like that. I'm grateful for the hospitality, sir. Well, you know, we've lived here for 30 years now. Came here from the east. The land had never been settled. For 10 years, we fought the Indians.
tough men. Then we had outlaws, and we had drought, and we had smallpox, terrible winters, cholera. I buried more of my children than I raised. Sorry to hear that, sir. I've seen strong men wither and die under that unforgiving sun. That whole herds of cattle take sick and die. But I've never once doubted my life here. No, sir. When I hear about this so-called federal government sending out agents to covertly murder and control people, then I start to worry. I mean, yeah, all right, Williamson is a menace, and men like him are the plague. But isn't a government agent a worse menace? And all that symbolizes, I mean. You may be right, sir. Well, you're a brave man. You're always gonna be welcome here. But you tell your friends out east that we don't want to live like that out here. Sneaking around and spying and secret missions. Right? It's preposterous. Trust me, sir. I agree with you. Good. Good. Well, we won't insult you any further. Come on, Bonnie, we got things to do. Mr. Marston, do you want to join us? Yes. It's Daddy's favorite pastime. Apart from political discourse, that is. What is? Breaking in horses. Ahora se llama domar, ¿no? I hear you're a pretty decent El arte de la doma clásica. city dweller, that is. You're gonna need this, Ahí está, Mr. Marston. el cordel. Hostia, aquí se van a domar diferente. Hay que pillarlos con un lazo. That ranch hand said there's a pack of wild horses nearby. Así me domaron a mí. Sí, eso es. You sure have some interesting theories on what the government's doing, sir. They ain't theories, Mr. Marston. I saw the telegram Marshall got from Blackwater. It ain't exactly a state secret it sent you. Well, Este después del redondo, sí. Es después. The government can go to hell if you ask me. Those sons of bitches would steal a coin off a dead man's eyes. Mr. Marston! He's right. Now, I don't know much about politics. Please, Paul, can we just enjoy But I the know ride? we're only as free as they say we are. Power's like a drink. The more you have, the more you want. And there's few men who can handle it. There's certain things in this country a woman could do much better if ¡Cállate! I ain't gonna argue with that, Miss McCall. No hables más ninguno de los dos. ¿Cómo suena la host? Buah. Es que no podía escuchar la música, coño. ¿Son esos? Tiene pinta, ¿eh? Ajá. Oh, la música. Voy. ¿Cuál es el más bonito, chicos? El blanco ese, con pintas marrones. O el del culo gordo. ¿Cuál, chicos? Oh. Me gusta ese primero, el blanco marrón. Oh, este es bonito también, Buah, no sé, chicos. Este no me... Este quiero. Ese me gusta, la puta madre. Hay que iniciar la doma, ¿no? Hay que iniciar la doma ahora. ¡Ven aquí! Ah, no puedo soltarla. Vale. ¡Wow! ¡Oh! ¡Qué guapo! Me fumo un peta. ¡Dios! ¡Cabrón! ¡Qué difícil es domar! Oh, ya está. Oye, qué guapo. Me mola mucho el caballo, ¿Y ahora este qué hago? ¿Lo sacrifico o qué?
No jodas, qué cruel, ¿no? Lo he dejado. Va a pasar... Ah, que se hace cargo. Queda relegado al olvido mi caballo, ¿no? Hostia, lo he enganchado, qué guapo. Muy bien. Como trabajo de granja, pero mola, tío, está guapo. Ah, que tengo que ir a por otro. Ese me gusta. ¡Calla la boca, hombre! Este no lo quiero. Hijo puta. Ven aquí. Dios. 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 Duro, duro. Ya estaría. Es un pro, el Joe, tú. GTA Galicia, pero en Galicia esto no se hace, coño. No exageréis. Es de pura cepa, sí, sí. Están bonitos los dos, ¿eh? It'll sap your spirit and make you poor, but it's straight and it's decent. There's no better night's sleep than after an honest day's work. It's no wonder you look so tired then. Some deck must be shy of Joker, Miss McFarlane. El western de Lugo, ¿no? You'd be such a natural at busting broncos. That was fun. I think you could be a fine rancher one day, if you can bear to stop killing people for a living. Sure. Vale. A ver, sí, la rapa de bestias, sí, pero quiere decir que no es lo típico, ¿sabes? La rapa de bestias es una fiesta, cabrón. Claro. No es como lo común. Let's go, Mr. Marston. We can really do with those horses. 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 Come on, Mr. Marston. Let's head for Armadillo. Buah, se viene, ¿eh? Aquí va a haber salsa. Let's go. Vamos, Bonnie, pero métele gas al caballo, hombre. Aside from the snobbery, that is. You sure ask a lot. I'm just ahora. That's all. Dios. You must have been quite a catch. The fact that you're talking in the past says it all. No, that's not what I mean. You must have had some suitors, that's all I'm saying. Some, I suppose. Here and there. A ranch in the middle of Hennigan's Stead ain't really the place to find a husband. He's a little, well, you know, countrified. Where'd you get your airs and graces, Miss McFarlane? From a couple of cheap governesses Pa hired to save us from being savages. I'd like to talk about more than just cattle and chickens sometimes, that's all. And after my brother left, it was up to me to become the man of the ranch. He'd never admit it, but my pa's a lot frailer than he looks. You're worth two of any man I know, miss. I'll try to take that as a compliment. In many ways, my wife is kind of like you, Oh, Miss no. Is that so? She's always been a woman in a man's world. You don't talk about her Vaya. very much. It's kind of Se parece que es una mujer que está en un mundo de hombres, ¿eh? Wow. Semejanzas increíbles. Come on, Mr. Marston. Vaya semejanza más guapa. La verdad. Mi mujer también habla con personas. Y se parecen mucho a ustedes. Oh, mi mujer tiene la capacidad de hablar y de pensar. Sois muy parecidas. Let's drive them up the canyon where it narrows. We'll trap them there. Slow up. Voy detrás. Pero no me deja, coño. Se calienta. Hostia, no puedo ir al ritmo, ¿eh? Wait for my signal and don't let those horses out of your sight. Right you are, miss. Vale. Hay que esperarla, ¿no?
Let's go. Estaba al puto lado. Me han dicho que esté detrás, cabrón. No me toques la polla. Pues nada, me quedo aquí. Me suda la polla. Rarísimo esto, Silent Hill me moló mucho, sí. A ver, 50 kilómetros no estaba, No seáis... No seáis, ¿vale? Uy, pero es tontísima. Yo también, ¿verdad? Ay, no. Ay, no. Ay, no. Ay, no. Ay, no. La manada. Ay, coño, claro, la manada no de personas. Tiene que ser de animales. Claro. Ya. Claro, no es ninguna tangada. Hemos entendido que es una manada de personas. No tiene sentido. Es una manada de animales. No, esto de aquí. De hecho está en el marca marcado. O sea, en el marca marcado. En el mapa marcado. Coño. A ver si ahora me... Sí, ¿no? Vale. Guía la manada hacia el cañón. Se viene. Hostia, es para allá, espérate. Girad, girad. ¡Su! Por ahí, por ahí. Venga, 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 venga. Ay, que son tontitos. No. Vale, bien, muchachos. ¡Oh! No me toquéis la polla ahora. Vale. No. No. Bien. ¡La puta que lo parió! Quita, coño, de verdad, esa mierda. ¿Cómo quito eso, tíos? Se me acaba de joder todo, ¿Cómo quito esa puta mierda? De verdad os lo digo, Teclas especiales, fuera de mi puta vista. Estoy desactivando todo esto, Ya está, creo que no está desactivado, Ahora creo que sí. Oye, ¿qué ha pasado? Bien. Eso es. ¡Uva! ¡El semental! ¡El semental! ¡No! Ya está, ya no tengo la mierda esa. El mejor semen de caballo se está yendo. ¡Corred! Cago en su puta madre. Lo pillo, Lo pillo, me la pela. No. Se me cansa el bicho. Hijo de puta. ¡Cabrón! ¡A corto! ¡Pilla, imbécil! Toma el semental, eso es. Vamos, semental. ¡Wop! ¡Wop! Me cago en Dios. Hostias. La puta. Es durillo esto, Dios. Colegua. Claro, tengo que llevarlo yo, ¿no? Vale, por fin ya no tengo la mierda del pitido de los cojones. Ya era ahora más bip bip. Uy.
Thanks for your help today, Mr. Marston. We got some fine horses. You know, why don't you keep that stallion as your own? As a thank you from all of us. El mejor semen de caballo disponible en tiendas, dice uno. Si me llaman un caballo, cojones. Qué buen semental. Bien, bien. Has tomado un Sandler de Kentucky, un caballo raro y ágil. Goz. Vale, next mission, ¿no, chicos? Un comisario. Hostia, se me está acumulando el chollo, chavales. Easy, partner. Easy, partner. Me leí y me elimina el mensaje. Es que tu mensaje me ha dicho Twitch. O sea, literalmente en Twitch ponía una alerta de que tu mensaje no estaba muy bien. Y lo entiendo, la verdad. Lo podemos comprender los dos, yo creo. Si hacemos un esfuerzo. Decir el mejor semen de caballo en tiendas, no sé si Twitch le gusta, Luego que porque se van las empresas, ¿sabes? Oh, voy a hacer lo del sheriff, que me molan. Se viene, Ah, since you're here, you want to make yourself useful? Not particularly. Listen, son, I know you got a mission. Right now, I need another gun. Why? What's happening? We've had this problem for months with this group of bandits. Se ve muy bien, sí. Who are getting drunk and murdering settlers. Last night, they went to a big place up near Ridgewood. They burnt the place down, killed the men, burning most of them alive, and raped the women. Women folk then got their throats slit. One of them survived and walked in here this morning. Anyway, we got a posse gathering up near Ridgewood. Mucho texto, niño. Will you ride with us? All right. Bien. Thank you, John Marston. It's gonna be a bloody job. I don't think I know. Es que un curro. El Far West, tío, era una ruleta rusa, de verdad. En el Far West, tío, igual estabas de puta madre y de repente te pillaban por un camino, te pegaban 2 tiros y se acababa la película. Hey, wait up. Era, pero el puto infierno, O sea, yo para mí es la anarquía más gorda del mundo, Y te ponían ahí un sheriff, como si eso sirviese, ¿sabes? Un puto sheriff, tío. For a man who claims to have found a remedy to all ailments, he was in pretty bad shape. His tonic has helped a great many people. It's a medical breakthrough from the East, the result of years of research. If only it could cure him of his diarrhea of the mouth. I wouldn't be so dismissive of science if I was you. Tienes razón, He's no more a scientist than I am a priest, but people can spend their hard-earned money however they please. He's certainly a character, that West Dickens. I can't understand a goddamn word he said. A more flannel-mouthed bunko artist I've never met. We should check it out. Marston, Eli, go see what it is. A ver. Hostias. Ain't no survivors here, Marshal. Es el... No, no es un remaster, es un porteo. Lo pasaron de PlayStation a PC. Le han hecho un par de toquillos ahí de sombra, pero no es un remaster. Gracias, Jordi, tío. Bueno, es de la misma categoría que tengo, ¿no? Ah, pero no puedo... Winchester de repetición. A ver. ¿Por qué no me...? Ahora. Sí, un remake con un poco más de lore del... Sí, yo estoy de acuerdo, tío. Esta obra de arte tendría que tener un remake con lore del 2. Referencias. Pero bueno, están con GTA 6, tíos, entendedlo. Prefiero que no hagan nada y que saquen GTA 6, ¿sabes? Van muertos, Uy, hay una señorita aquí, Buah, cómo nos ha sudado la polla, a todos. O sea, eso le paro yo.
Más muertos, Man, more dead bodies. And the fire's still smoking. Correcto. Those scumbags must still be around. Come on. Yo que se tomen unas vacaciones, que hagan lo que tengan que hacer, pero que me saquen GTA 6 en 2025 limpio y clean. Voy a hacer un subatón, ¿eh? O sea, un subatón no, un ampliable, ¿cómo se llama eso? Un ampliable. En GTA 6 hago un ampliable 100%, ¿eh? O sea, 100%, ¿no? Probando todo el juego, viendo todas las cosas. Uy, esto es una emboscada, ¿eh? Esto es una emboscada de calle, vamos. Ampliable o extensible o lo que coño sea. Le podemos... Bueno, no creo que haga falta límite, pero bueno, por si acaso lo vamos a poner, ¿vale? Pero no creo que haga falta, ¿no? En el cagadero aquí hay alguien, ¿eh? Ahora sale Shrek. Come on, John. Shoot that door open. Hombre, claro. ¡Hostias! ¡Se le ve el culiki! Holy sweet mother of mercy. ¡Oh, le han cortado la polla! Le han cortado el cimbrel, ¿eh? Sí, no tiene pene, ¿eh? Hostias. Aguanta su puta madre. ¡Hostias! Buah, cómo no me la puede pegar más esto, ¿eh? ¿Cuántos hay? ¡Hostias! A la puta casa. Sí. What? No puedo entrar. Hay alguien aquí. Es arriba, ¿verdad? Segunda planta. You and me gonna have ourselves fun. This ain't my first time, mister. You ready to die? Loco. El pique es imposible. As soon as you can, make a run for the shed. Keep your head down. Make a break for the shed when the coast is clear. There'll be a deputy waiting for you. Dios. Thank you. They said they were gonna kill us all. Disparando a la pared, sí. Let's check up on the farmers. No hay luz por aquí escondido, ¿no? Ven, las casas se ven súper vacías, tío. Comparado qué locura lo que se ha avanzado, ¿eh? Qué desfase. Muy turbio, la verdad, ¿eh? Sí. Eran unos psicópatas, ¿eh? Uy. Oye, aquí estamos, ¿eh? Hemos llegado tarde, pero oye. The man that kills the boss of that bunch gets $50. It ain't about the money, Marshall. Marshall. Que sí. Pero coño, hemos llegado cuando hemos podido, coño. O sea, nos hemos metido ahí a dispararnos contra gente, no me jodas. ¿No? Hurry, boys. Let's get after him. Let's go.
Más tiro, más tiro, más tiro, más tiro, más tiro, más tiro. Do you think they might be headed for Fort Mercer, Marshal? What? Williamson's men? Maybe. All this sure looks Ah, en la like X a their cambio de hombro. handiwork. Amigo. Hostia, sí, Vale, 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 vale. Ok. This might be our chance. Chocándote con la policía real. Anyway, Marston, let's just say he's the currency in a complicated transaction. What the hell you talking about? Some people I have the displeasure of knowing want him dead. Why does that involve? Hay un rancho por ahí. We used to run in a gang together. He was once like family. If this is how you treat your family, I'd hate to see what you do to your enemies. That was a lifetime ago. A ver, hostia, le ha pegado un tiro, ¿sabes? Dead the last 2 times I've seen him. Wait, who's that up there? What? You just walk away now, John. Nos jodieron. I didn't kill you before, but I sure as shit will now. Nos jodieron. Sit down here, Bill. You know you ain't man enough to stop me. You know I don't want to kill you, but I will. You always did have a high opinion of yourself, John. Dutch always said you were an arrogant son of a bitch. I guess he was about right. Get him, boys! Se viene. Everybody, take cover! In that shed! Pues le dando tiempo, ¿Y la música? Qué soso esto, Una musiquita, ¿no? Está bugueada, me parece. ¿Vienen de cara? Sí, vienen de cara, se viene. Kill those ravens. Ain't no need to die, friend. Levanta. Vienen más. Ahí vienen, muchachos. Who do you think you're messing with? Yo soy una bestia, Look what I got here. There's something that you're still breathing. Come here, boy. Come on, Bessie. Give. No, no es auto-aim, eso hago yo. En consola igual sí, aquí no. Estoy jugando en mi PC. Nice to see you again, buddy. Thanks for your help, John. Norman here is going to help us get to Bill. Ain't you, Norman? Norman. Thank you, Mr. Dick. Mr. Dick, Mr. Polla, ¿no? Fuck you. Hog time. Let's get him to jail. Hala, a la puta cárcel. Oh, cabrón. Me han dejado aquí solo, también te digo. Cuidado, esa gente. ¿Quién es esta gente? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, ¡Ey! Eso es, huid. Huid. Tras mis palabras. Solo me basta deciros, para que os vayáis. La esquizofrenia está pegando duro ya. A ver, le voy a meter aquí a Nigel. Ya, los tíos hablando de, yo que sé, de la recesión económica y yo aquí fumando un porro, ¿no? Anda que no podría. Anda. Me los bajo a todos de instant. Mira, ¿ves ese pájaro? ¿Ves ese pájaro? ¿Lo ves? ¿Lo ves? Ya no hay pájaro. Letal. ¡Hostias! Buah, tengo unas ganas de probar esto. Pero no. Mejor no. ¡Hostia, el ciervo! Ya lo probó él por mí. ¡Yeah! Vale. No hay huevos, no, pero para probar la física, es que o sea, es lo típico que haces el test, ¿no? A ver si hasta qué punto llega el realismo, ¿no? Al caballo ninguna droga de momento, Voy folladísimo, Vale, voy a tener que dormir, me parece, Supongo que esto sale de día. Ah, pues no, es de noche. Vale.
And I can tell you with no uncertainty ¿Este es el que salvé yo? miracle cures are no Sí, ¿no? laughing matter. I bid you good day, sir. Oh, Mr. Marston, good to see you. Tu puto Salvador, ¿sabes? Págame. I'm well, Mr. Mr. West Dickens. Mr. Dickens. Nigel West Dickens of Eastcheap, London. Sí, Giancarlo. New York and Armadillo, New Orleans. Nico Otero, ese Prime. Grande, Nico. Muchas gracias, hombre. Gracias por la sub. Everyone's service, at the service of science, A todos, chicos. of knowledge, of life. How are your wounds? Un toro ya. Much better. But then they would be. Would be. I know a cure for all ailments, Mr. Marston. Ah, el tónico ese, ¿no? I'm sure you do. And I'm sure for just $2 an ounce, I could live forever. Oh, but for you, sir, I do a bulk discount rate of ¡Guau! 5 centavos, qué bien. As Le long as you descuento. buy 100 ounces or more, that's a lot of immortality. Give it up, old man. That's Mr. West Dickens to you, boy. Give it up, old man. Claro, ¿qué va a decir? Venga. Listen, Marston. Con tus muertos. I'm broke, but this stuff is good. It works. I need a healthy young man like you. Come along, let's ride over to my newest customer at Ridgewood, and I'll explain while we go. No, aquí los huevos de caballo no existen como tal. Aquí los caballos no tienen huevos. All right, John. Let us make haste for Ridgewood Farm. Pues venga, vámonos. Y hasta la puede ser el puto chofer de este tío, También te lo digo, Y tampoco... Eso ha sido 2 veces. No me ha pagado, no me regala un tónico, no me da alcohol. I heard about you, Mr. West Dickens. And I about No me gusta. ¡Hostias! Get back on the road. We'll have nothing left by the time we get to Ridgewood. Hoodwinking the weak, gullible out of their hard-earned money. My dear boy, it is you who is gullible, if I may be so bold, for heeding such ill-informed scuttlebutt. You're as full of wind as a horse with the colic. I have been blessed with the gift of language, and for that Es un I bocas will de tío, not sí. apologize. But the West Dickens elixirs speak for themselves. If my tonic is such a sham, how do you explain the fine fettle in which you find me? Last time you saw me, I was knocking at death's door. You should thank the doctor for that. I reckon you were acting it up worse than it was. Act like that, John. A more convincing Othello there has never been. For the love of God, try to stay on the road. And so should you, a fair Iago or Cassio mate. I don't like the sound of that. Showmanship, John. The flourish. The wow. We are operating in a competitive marketplace. Our product must stand out. And how does this involve me? We're going to use your... Oh, vamos a eliminar la competencia, ¿no? Our advantage. I'm really starting to regret I'll drop this. you off at the outskirts of Ridgewood. That way, if Ah, claro, que hijo puta. together, once I'm set up, saunter nonchalantly into the crowd that is sure to form. Eventually, we'll call you up to try my tonic. After extolling the virtues, stay on the road. We're going to destroy the merchandise. I will have you perform a few feats of wonder to amaze and impress the paying public. Best you alight here, dear boy, so no one Cabrón, sees us Todo el marrón para mí, el viejo puto este. See you shortly, and remember, showmanship. Teatralidad. Claro. Hostias, pero... El hijo puta sabe manejar, claro que sabe. Es probable ni que estuviese herido realmente. Pero bueno. Ladies, gentlemen, this right here is the result of years of medical research. Ah, vale. Ya sé. Are you tired of hurting? Tired of being sick? I was once too. Friends, hardworking Vamos a engañar. souls of Chola Springs, gather round. Do you suffer from rheumatism, lumbago, acute chronic sciatic, neurologic, or inflammatory pain? Well, I represent the only company that makes the genuine article that cures headaches, neuralgia, earache, toothaches,
backache, swelling, sprains, sore chest, swelling of the throat. Dolor en el pecho te puedes curar, ¿no? Muscles, anxieties and ravaged nerves, stiff joints, wrenches, dislocations, cuts and bruises, and it adds vitality and vigor to the healthy man. But can you prove it, old man? Oh, I'm sure there's some customer here who could prove the qualities of it by... Take a drink right now. You, sir, come up here. Step right up. El único que se nota que no pinta nada ahí, ¿sabes? That's the spirit. Sí, dice que hasta es Viagra, esto es una cura, ¿eh? Se te levanta el soldadito fácil y te curas. Hay que darle un vago y se te levanta el soldadillo, ¿eh? Buenas, Carolita. Espectacular. Acabo de ligar de la Uniperu e estou outro mês aqui. Este juego es muy bueno. Me alegra que por fin lo juegues. Or athlete, this miraculous elixir developed with the wisdom of the East keeps the muscles supple and Grande Falcon, desde mesedillos. Muchas gracias, tío, un abrazo, ¿eh? Sí, lo de Homer y el abuelo, sí. El tónico del abuelo. I am a man of science, and today science will be vindicated. Your eyesight has greatly improved, is that not so, friend? If you say so. That's right, it is. You heard him. What a good sport you are, sir. Now, gaze over yonder at that porch. If you squint, you may just be able to make out the skull that's hanging there. Ah, ya entiendo. Go ahead, friend. Shoot that skull and demonstrate the miraculous eyesight Claro. you now possess. Hostia, con el rebo, ¿eh? Remarkable! The eyesight of an eagle, granted by imbibing Dr. Westicken's own patent tonic. Anybody can make that shot. Competición. If your eye's so damn sharp, why don't you try shooting my hat out of the air? My friends, our test case has been challenged to shoot a gentleman's hat out of the sky above our heads. Qué confianza tiene en mí ese tío, ¿eh? Right. Let's just see how sharp you is with a moving Fácil. Get ready to shoot that hat. Disparo ya la mano. ¿Cómo es el Death Eye? No sé cómo se hace el Death Eye, chicos. You ready to get embarrassed again? Ha! What I tell you? Damn it. Can't write him off yet. He is still adjusting to the powerful tonic. ¿El Death Eye cómo se hace? Nada, lo voy a hacer sin Death Eye. En la F, vale. Aún así lo voy a hacer sin Death Eye, soy un pro. Soy un pro. Here it comes. See? That tonic is a Have you ever seen such an eye? Behold the power of the elixir plucked out of the sky. Hey! Hey! What? You think you can put a hole in a man's hat and... ¿Tío gilipollas o qué le pasa? They don't work like that around here. ¿Qué dice, tío? Come on! Are you a man or not? A challenge of battle has been offered. El viejiruli está disfrutón, ¿eh? Look at him. The Oye, oye. tonic is coursing through his Cago en tu veins. puta. Qué viejo uli. Really toying with you, ladies and gentlemen. All right. You shouldn't have done it. Dios, ahora sí, cabrón. Toma, toma, toma. You mess with the wrong... You're making a big mistake. There it is. Soy un animal. Dissenters, irrefutable proof. Do not let this opportunity pass you by. Buah, vaya humillada este tío, ¿eh? Es imbécil. ¡Cabrón! ¡Cabrón! He's got a gun. Who the hell do you think you are? You ain't leaving here alive. Lo siento, es que tenía unas ganas de matarlo. Igual me merece la pena incluso repetir la misión solo por la satisfacción que me causa. No necesito el detalle. Solo por la pasión de matarle ya merece la pena. Todos bebiendo, tú. Eres un pringao, tío. De verdad, ¿eh? Vete del Far West, vete al Close West, porque si no... Leer es lava. Quería matarlo. Y acaba comprando, ¿eh? No he visto una humillada tan gorda. I think that went kind of well, don't you?
I'm just glad that my normal job involves either chasing after cattle or murderers. Not the likes of you, mister. Don't be like that. Now, if you'll excuse me, I'd like to say my goodbyes, head on back to the real world. Wait, sir. I've been thinking about your predicament, and I think I may have an idea. I've been thinking I could be your cunning Odysseus. Beware of the Greeks burying gifts, sir. Pero comisión. Better beware. We will make them into Trojans. I don't rightly get you. I want you to go and see my old friend Seth. He can come across as a little curious, but I'm sure you two will get on. He's most often found at Coots Chapel. He's very devout. Why see him? Because between him and me, we can get those gates to open for you, and you can walk right in, just like in Homer's great Trojan yarn! Bien. Pa. Hostia, está tomado por culo el pavo este, Va para allá. Le dijo el Monopoly, literal, Literal. Ya, el del KFC también tiene ese rollo, sí. No, hoy no me lo paso. De hecho, no tardaré mucho más en cerrar, que mañana hay un día largo de terror, chicos. Haremos un par de misioncillas más, 2 misioncillas más y nos iremos, ¿vale? Porque mañana tenemos especial el terror, ¿vale? No sé si jugarme el tíos. Estoy pensando, tengo que mirar ahí terrorcete, la verdad. A un jueguillo, recopilarlo. Mañana abriremos sobre las 5. Bueno, no, tengo que ir, sí, 5 o 6 de la tarde más o menos, ¿vale? El Dolmer ya lo jugué. Está ya, lo subiremos a YouTube pronto. Guau, qué bonitos esos caballos, Mañana se viene día creepy, ¿no? No, de maíz no vengo. Vengo de enfermera sexy. Ah, ¿tú vas a ir conejita también? Venga, todos vestidos de enfermeras sexys. El de Silencio Hill, sí. Qué buen lugar para morir. Sin que nadie se entere. A ver. Hostias. Excuse me, are you Seth? Who are you? Sí que rarillo el tío, sí. Joder, es enterrador, colega. Me cago en su puta... Ahí no está robándole, al cuerpo. Goodbye, John Marston. Está robando, ¿no? Uf, parece Gollum, tío. I need your help, Seth. We need your help. Me and Mr. West Dickens. Let me be frank for 1 second, partner. I hate people. It was No me people digas. who got me in this mess in the first place. What mess? Look at me. Look, scrambling around, looking for maps, half insane. I ain't washed in 6 months. My hair's falling out. My mind's going. What happened? What happened? Ya, desenterrador, a ver. My partner. He stole half my map. I never would have done that to him. Never. Look at me. Who did this to you? My partner. My boy, my man. Moses Ford. I don't have the facility. Guay, se toca la cara después de... What I would have done for that man. And what I would do to him now. Why? Because he stole half my goddamn map. And what map's that, then? The map, partner. The map that tells me where it is. Where what is, friend? I ain't telling you that. I ain't. Don't make me tell, partner. Claro, no confía. It's mine. It's mine, all mine. Sure. Dios, como Gollum. Where's this Moses now? Pues una referencia a Gollum, ¿no?
He's at Benedict Point. The law got him for exhuming. Some people, they feel differently. Not Moses. Him and me are the same. The self-same. 100% es una referencia a Gollum, estoy convencido. Come on, Seth. Well. Let's go see Moses. Get you your map back. Then maybe you'll help me. All right, partner. Let's go. Horses are over here. Venga, vamos. A ver dónde lleva mi querido amigo Gollum. La voz del pavo, tú. Digging up graves and looting from the dead. Ah, hypocrites. The whole damn lot of you. Are you saying it's better to steal Cuidado, than living? They're corpses. Tampoco he dicho eso, pero bueno. These people have been laid to rest. You don't know nothing. I talk to them long after they've been forgotten by every other fella. I tell them it's all right to be scared and alone. I embrace them when they're stinking and rotten. I met some sick bastards Yes. in my time, Seth. But you, you're special. Nolizore con el tiro 1. Muchas gracias por la sub. They Te agradece mucho. warmer when they're actually cold and hard. Gracias por el apoyo, de verdad, That makes sense to even you. Not exactly, it don't. Are we really living anyway? Do you exist outside Sí, Neko, pero son my mind? cuatreros. Maybe we're both having the same Este dream, and desentierra when we cadáveres, wake tío. up, Sabes que han we'll tenido die. han tenido un entierro, una despedida, ¿no? Muy diferente, la verdad. Que robarle a un tío que va a matarlo, ¿eh? La descansa Anaclusmos. Have you looked in the caves, Seth? It's very dark. What'd you say? I didn't say nothing. I just heard you say something. You're a crazy man. You should get that head looked at. Seth? Hijo de I need puta, someone who can get a wagon inside Fort Mercer. I was told you could help me, but I'm not sure you even know what day it is. I don't. I can't even tell you what year it is. I knew this was a waste of time. So, you want to go after Bill Williamson, do you? You know Bill? Oh, yes. I met Williamson and Deke, all them boys. Sometimes they call me on when they get some special job needs doing. I got a reputation as a man who do. Aquí es la 1 esta tarde. Now, that I can believe. I reckon you can get in there, no bother. Assuming sabe you help me cosas, find this map that is. Bien, vale. What's so important about this map? Nothing much. Just unimaginable riches and such like. A spark of hope that lit a raging fire I can't put out. I thought as much. Another treasure. Yo no me fiaría mucho de este tío. Un tío que han traicionado ya. Oh, I lost it all, partner. Es complicado, My wife, Un abrazo, my Morán. children, my business. Good riddance to them all. I don't eat. I don't sleep. I don't wash, and I don't care. I know. I can smell you from here. It used to be about the money, but now, I don't know who I am no more. I see myself, but it's like I'm looking at somebody else. Only it's me, you know? Maybe it's time you moved on. No way I can stop now. It's taking me over. There's no difference between night and day, just darkness. I want to see the sunshine again. There. All right, this is it. Let's stop here a moment. Nunca he montado a caballo. Es una cosa que me gustaría hacer, la verdad. La experiencia de vivirla, tío. Me parece algo precioso, pero no, nunca lo he hecho. Tengo colegas que sí montaban, pero yo no. There's a couple of deputies keeping guard outside. Está guapo, sí, tío. Ojalá poder tener un caballo, tío. ¿Sabes? Y que sea tu fiel amigo para siempre. Buah. O sea, apóyate un caballo de colega. Uf. O sea, es como a nivel tener perro, ¿sabes? Ese nivel. Lead them away from the shack and out of sight. Somewhere out past that hill. Ya baja sin huevos, ¿no? Vale, pues venga. ¡Hasta luego! Hostia. Pero dame un poco de chance, coño. ¡Oh, buen Dios! Mierda.
Se han dividido. Rockstar ha sido más listo que yo ahí, ¿eh? Se han separado del camino. No, me jodió. No corre nada el caballo, este es una mierda. ¡Hostias! A la verga. Ahora sí. Voy ya yendo hacia allí otra vez, que estoy todo por culo. Cuidado, cuidado, cuidado. Esto era tutorial de perseguir la poli, yo creo, ¿no? Un poco. Perseguir el sheriff. Vale, volveré al mismo punto de antes con el mismo caballo, que es del mismo sheriff. Sí, qué buena idea. Arthur murió, spoiler. Hostia, me calenté. Grande Red, 31 meses. Muchas gracias, Red. Bienvenido. Inolicione de nuevo, gracias. El tiro 1. Falcon también. Oh, Moses. You got a visitor. Se viene. Oh my God, Seth. They arrested me. It weren't my fault. Ah! Oh! Get the hell away from me! Get that slippery bastard. I need him alive, though. Just leave me alone. Ven aquí, hombre. Come on. You ain't the damn law. Venga, mogolín. Mira, aquí lo hacían con cinemáticas, tío. Qué guay, qué locura. A ver, sí, es una cámara cinemática, realmente. Lo que ha cambiado tú. Que hasta en parte, fíjate, tiene su aquel, ¿no? Let's go. Seth lost his mind a long time ago. A ver, ¿cine? Moses, you son of a bitch. Se la va a liar, ¿eh? Damn map. Damn you, Seth. Damn you, Seth. You've always been a twitchy little freak. I ain't telling you shit. Ah, then I'm gonna cut you up piece by piece. Till you find your tongue. Friend, this man's gone crazy in the sun. Suggest you take my advice and start talking. Shut up, Marston. I want to cut into a bona fide man's flesh. Ain't never cut into a live one before. Odd Fellow's Rest. It's in Odd Fellow's Rest. Get away from me once and for all. Well, ain't that a damn shame? I was starting to enjoy ¿Lo matará? myself. ¿Full loco? Molaría. Se meó. I think you gone pissed yourself, Moses. Those deputies went. Va, molaría que lo matase en plan loco. Best we clear it now. Don't need the law on our backs. I don't have no money, but I got me a pardon letter. Here, take it. You earned it for helping me with Moses. Come on, we can pay it off in the telegraph office. Hurry up, I need to go find that man. Hostia, qué pesado eres, colega. Le acompaña hacia la oficina de Terra, ¿vale? Ya ha llegado. Ah, la deuda, no tengo que pagarla. Claro. Hello there. Sheriff believes Mercer. I had enough of being hassled around here. You're in the clear now, but you be careful. Y ahí pago la búsqueda, ¿no? Y ya no me busca más la poli. Vale, ok. So, mister, thanks for your help. Don't worry yourself with thanks, Seth. Just help me when I come asking. No problem, mister. Mister, partner, mister, lady. Bueno, chicos, pues yo creo que por aquí, por hoy lo vamos a dejar, porque mañana tenemos que hacer terrorcillo all day.
The plan is about tomorrow, tener terrorcito todo el día, ¿vale? Mañana, ¿qué día es? Jueves. Vale, jueves de muertos. Bien, jueves de terror, de Halloween. Y el viernes, Reddit y Red Death. All fucking day. ¿Vale? Esa es la idea. ¿Ok? Así que, señora y señores, gracias por estar. Sois la polla. Si mañana vengo disfrazado. Una mierda, ¿no? ¿A qué hora aprendo mañana? Son las 6. Vamos a jugar mucho terror todo el día, ¿vale? Chicos, chicas, buenísimas noches. Gracias por estar, por la sub, por el apoyo. Red, de nuevo, gracias, que ha sido la última sub. Que descanséis mucho y muy bien, por supuesto, mañana más. Señores, besos y abrazos. Hasta mañana. Chao, chao.